mu baririmbyi bo nga mu Burundi ninde ubona ko bakusumbya kubegwa bro? Aha. Bansumvye ibindi ariko kubegwa wapi kweli. Wallahi. Zafisara hajya rero ati rero Fizo uramusumbya kubegwa Satubira uramusumbya kubegwa. Cyane. Muri make rero mu baririmbyi bose bo nga mu Burundi Natasha niwe ubona kabisa niwe noshira imbere y'abandi bose. Yabana ijana kwijana kweli. Natasha arabishoboye muri vyose. Cyane gose. Kabisa abandi bose boca baza mu nyuma. Yobu wa mbere kuko uravye binakora kugira umuziki w'u Burundi umenyekane no mu yandi makungu. Nibaza ntaho novuga ko ari we wa mbere imbere yiwe. Bonjour mesdames, messieurs, les fans de Buja Flavor. This is Buja Hit TV, the number one channel of this industry of Buja Flavor. Chakinyamakuru cy'amakibazana bishasha muvuga muri industry of Buja Flavor. Nkuko tuma tubikora, reka tubanze dukengurukira Imana ya muri kumwe natwe imisi yose dusubira kandi dukengurira namwe bw'abakunzi ba Buja Hit TV. Uno musi rero turi kumwe n'umuririmbyi novuga the first agize interview ariko araza kugerageza kutwishura neza yitwa Dog Omar. Omar, vipi bro? Fresh kaka. Uko sawa? Kama kawa namshukuru Mungu. Ongea Kirundi, Kiswahili. Lugha yoyote tu. Nipenda tuongee Kirundi. Sasa tutakuwa vizuri? Haina noma. Ongea Kirundi. Cyane. Kabisa ni Dog Omar. Mwese mwumvise iryo Dog Omar. Mwese muca mwibaza ati mbe kweri kibamwise Dog. Kuri ko atakwise munini bro. Kubera nari ndi muto. Ari muto. Kabura ubona sindi kigabo c'imbaraga. Ndi muto. Niko kinone utarikuye ko basumaze gukura. Kuriko hari ikintu kimaze iyo cyamaze kugufata kugira icyukiroho bigorana. Kabisa ati rero ari ikintu kimaze kugufata umaze gukura nawe bigenda gute uguma kwita Dogo. Mbe hajya birakujyora ko baba kwita Dogo bro. Niwanje nibisanzwe n'izina sana yewe. Ego ni Dog Omar ari muri plateau ya Buja TV kugira ngo tumubaze byinshi byerekeye music yiwe twabonye yuko arabishoboye kabisa ararimba neza arafise na beat kumbure novuga ya WG yarimbiyemo beat yanumva shaka ndafise ibibazo byinshi nza kumubaza kuri rya beat kwereka yarimbe muri rya beat turafise ibibazo byinshi nza kumubaza kandi twani makuru twaronse nuko Dog Omar ataba muri kino gihugu ariko akaba ari umurundi aba mu kindi gihugu cyo ngaha nyene muri East Africa turafise byinshi nza kumubaza kandi turafise n'ikindi nza kumubaza nuko twaronse ni makuru yuko yaje hano avuye muri studio mbe yavuye muri studio kwande ariko akorana nande Dog Omar tuanze wapi tuanze kwa nyuma kwa mbele tangura imbere cyangwa inyuma aho ushaka bari badustangurira tangura imbere aho ushaka kabisa mbe Dog Omar kuva vyuka mu gitondo niki cyabanje yabanje gukora vyuka mu gitondo mbanza gukora sport gatoya nka piga mswaki ngacanja muri douche nkitera amazi nkacampoesha agacha ufata bro kawaida ivyo birazwi umuntu ntakwiye kubisiba ibyo naho nokurirwa ndabivuga naho rabizi behajyanye uno munsi niwe muntu Dog Omar yahuye nawe akavuga ati no munsi nahuye n'umuntu ari fake sana najutia kwa sababu gani tumekutana nawe mtu no munsi wapi nawambeshi kabisa nawambeshi kabisa kumbere Dog Omar kunovuga muri circulation ari mu no munsi kabisa ikintu cyamushikiye mu no munsi avuga ati ikintu kiri nifikia ataka naho canshiye kabisa sina kijyorero kweli ntacyo kweli ibintu byose byagenze neza kila kitu kiri kwa gado kabisa umutaximene yabazanye ku giciro cyiza cyane byagenze gute na cyane gose tuzanye ku giciro cyiza cyane kabisa rego tuje muri vya music mbe hagiye vya music wabigiye mu gute kwanza yani bitu ya music ulibingia ndani yaje kwanza kivipi bro ya kundi bintu vya music nabyinjiyemo ndibuka narifise nk'imyaka 7 kuko ni indirimbo ya mbere natanguye gusohora nayisohoye 2017 ariko natanguye kuza ndayiririmba afise imyaka 4 iki cyagutumye rero uje mu vya music we gutagiye mu bindi bintu bro nikubera naririmba ari byo shaka byo bindi ushika kuri umwanya urumva ko ari byo shaka ubikuru bishaka ndabikora ndabishaka kandi nkora ibindi wagiye mu vy'umuziki kugira ngo bize gushikane kuki kubera umuziki ndabona kari kaduza kanje keza kari imbere urashobora kuntunga ibintu bigenze neza nkuko nama mbona n'abandi bakomakomeye nigiki waronse muri career yo muziki uvutangura music bimaze kuronga gati kabisa namaze kuronga ikintu muri music navuga katacho ndabiye ku by'abandi baba bagezeho ntacyo kubera agenda cirondeza ndacyari umwana kiri hasi cyane mu muziki wisunze music yo nga mu Burundi no muririmbye kabisa umaze kuvuga ati uyu unye kweri yaragize icyaronka muri music yaragize ndumva yuko ari ikintu yigize kuronka akuye muri music mu baririmbyi bari hano mu Burundi
nka Natasha kubera Natasha kweri ugiye kuraba umuziki wacu wo mu Burundi aragerageza kuwagura kumenyekanisha ahantu hose. Natasha ntakatagira mu kwitanga ngarabe ko umuziki wacu wogera kure. Hariho na Satbi nawe aragerageza uburyo bwose bushoboka kugira arabe ko bo kwagura umuziki wacu wo mu Burundi. Uramukunda Natasha? Ndamukunda kubera akora ibinezera. Iyo mbonye umuziki wacu uri kuraguka ahandi hantu birangyohera cyane kurusha. Wowe na Natasha ni giki wo musaba cyangwa ni giki wo muhanura? Mwe na Natasha ikintu no musaba. Natasha n'umuririmbyi wa mbere ashoboye cyane. Natasha ikintu cya mbere no musaba gushinga label. Duye bwa mbere icyo kintu no musaba. Amaze gushinga label urifuza yuko yo gushira muri label bigashika kaguhamagara ati genda shaka yuko Dog Omar yoza muri label yanje wo vyemera cyangwa byo genda gute? Ibyo sinovyanga kubera novuga just yo bari nka chance. Kubera ndavye ukuntu yitangira umuziki w'u Burundi. Byo bari byiza cyane kwe. Sinovyanga. Biramaze gushuka kuvugana na Natasha kuri contact cyangwa kuri call bisanzwe? Wapi na no musi numwe kweri. Uravyifuza ariko cyane gose. Wo gufasha akakogereza kuri Natasha byo ukunda wo mubwira ivy'ibikorwa je genda gute muri make? No mubwira ibijanye n'umuziki kabisa. Cyambere na mbere no banza nkamushimira ko kumbaraga ashiramo mu muziki w'u Burundi kugira ugere kure. Ico cyonyene nico cyambere no banza kumushimira kweri. Muri make rero mu baririmbyi bose yo nga mu Burundi Natasha niwe ubona kabisa niwe noshira imbere y'abandi bose. Ni jana kwijana kweri. Natasha arabishoboye muri vyose cyane gose. Kabisa abandi bose boca baza mu nyuma. Yobu wa mbere kuko uravye binakora kugira umuziki w'u Burundi umenyekane no mu yandi makungu. Nibaza ntaho novuga ko ari we wa mbere imbere yiwe. Kabisa ntaho yovuga ko ari wa mbere gusumbya Natasha. Natasha ni the number 1 artist niko twobivuga. Cyane gose ntiwiyenze kweri mu kadomo. Kabisa rero tuje mu bikorwa vya Omar. Mbe igikorwa ca mbere ca Omar cyari cyitwa gute? Nakupenda. Kuri kina kupenda kwa sababu nakantu kanje bo nkiri umwana sana niyo ndirimbo yanje natangiye gusohora. Ego ni indirimbo yiwe eje nakunze cyane yitwa tunaendana. Ni tunaendana ariko beat akaba yarimbye mu ndirimbo y'umurundi kumbure muramuzi ni Double J. Byagenze gute man? Double J mwaravuganye cyane ni beat waguze nawe bisanzwe? Just producer yaramamagaye ndiho arambwira ati ngo mvuga ko asanga yakoze beat. Kubera iyo ndirimbo ya Double J sinari bwayumve nayumvishe haheze igihe. Nayumvishe haheze igihe ndagenda ndakora ahubwo byarancanze byaranyobeye kuvuga ati ninde yayisohoye mbere y'uwundi sasa. Icyo nicyo cyangoye kumenya. Uvuze ati rero rya beat nawe waririmbiyemwe wowe ntuharuzi ko Double J yayiririmbye? Uko nukuri. Nta bantu bakubwiye yuko beat yawe nindi na beat ya Double J yarimbyemo nova shaka bakubwira ko zisa? Barahari gusa hari ahantu bigenda bishaka gutandukana. Yagisa nk'utwibisa gato warimbye gute? Mina we tunaendana kama twafanana. Mina we tunaendana kama twafanana. Ni wewe na mimi. Ni wewe na mimi akazurekeza. Kabisa urumva ko bishoboye Dogo Omar cyane. Hama Dogo Omar waje mu Burundi guterera mu bikorwa cyane? So jewe nakomeje gukorera umuziki hari mu Buganda urabona ni mu gihugu cyo mu mahanga hari hashobora Natasha wenyine niyo mpamvu ndamushira imbere niyo mpamvu ndaramwubaha sana. So hari navuga kari nk'umutama kubera yangiriye inama mbona yuko zomfasha bamwitwaro Karoma yarambwiye ati wowe umuziki ngaho ntibyogenda byoba byiza ugiye mu gihugu cyanyu cy'amavuko bumva ururimi rw'iwawe ukaje gutangaza ibikorwa by'iwawe akaba ari gukorera ibikorwa by'iwawe. Ndicara ndabona ko ari byo kwera mbona kangiriye inama ngize gutya no kuri Facebook duhura n'uwitwa Ndasa nawe arankurikirana arambwiye ati we byoba byiza wowe ari no mu Burundi byoba byiza ujino ugakorera ibikorwa by'iwawe. Umva icyanzanye ngaha no gukora umuziki. Gukora umuziki nizere yuko mu byo byatumye uza uramaze kubikora maze gukora basi na 2 cyangwa 3 cyane gose kubera nk'ubu mwitege n'ikintu gishasha noba mvuga nkorenga mu Burundi kwa producer ni Amiri niwe ari karategura ico gikorwa mu minsi miki kiraja hanze kiraje gishushe neza cyane gose kabisa nikivyorosha. Kuri kinene washimye kuja kuyikorera kwa Amiri no? Kuko ngiye kuraba impamvu nashimye kuja kuyikorera kwa Amiri ndi na hariya uturirimbo twishinza numva tungyohera nkumva ko dusona fresh
naza numva twakorewe kwa Amiri nanje biba ndipfuza ko nokorera kwa Amiri ariko kubera ico gihe ataburyo mu gihugu sindahazi nkaguma mvuga ati umunsi nashitse mu Burundi ikintu ca mbere nzokora nzaca mbanza kuja gukorera indirimbo kwa Amiri. kabisa ati rero ibikorwa byawe ati ibikorwa vya Amiri byanashikira ndi mu Buganda nico gituma nagize kagati mu kurondera Amiri cyane gose kabisa kandi twizere ko azobikora neza sana kweli sana ewana mucitege kabisa kiri mu nzira. kabisa mbe hajyanye inkikiye kibazo basi Dogo Omar yamayifuza yuko bamubaza ikibazo no nifuza ko bambaza ni byinshi cyane kweli hakim basi tubwire nka bitatu kubera ari byinshi bigira binanire kuvuga bitatu biza hejuru y'ibindi bize biri hafi icyo n'abantu nifuza ko bambaza cyane cyane ni ikintu kijyanye ati nk'uwoza kugufasha mu muziki ukwifuza ko yagufasha iki icyo nicyo cya mbere hama tugaca tujya ko n'inyishu rero n'inyishu yacyo jewe unavuga ati woza kumfasha nko mu muziki akankorera ibyo ntigeze nikorera kuko urabona nanjye sinicaye inguma nikorera ariko ankoreye nk'ibyo mbona aho hanze noshima sana video cyane cyane video nziza akagerageza odivana nanje kuko niyo yontwara muri studio imeze gute uri cyayi nta kivamo biguma ari kwa kundi audio nibisanzwe ivana niyo bagutwara hajya abafishe ibikoresho bimeze neza atari studio kazoshobora gukora ikintu kizima wize. Ikibazo cya kabiri rero urukunda ko bakubaza ari nca icya kabiri ikijyanye n'ubuzima bw'iwanje ubuzima bwawe rero bumeze gute ya ubuzima bw'iwanje navuga kuri ubu si bubi cyane kweri nko mu misezi koje ubunye bumeze neza icyo ushaka uraciha ushaka gufungura urafungura ushaka kuyihereza agafana urakimbe unywa agafana canke unywa moja aje nk'ifana kweri unywa moja sinzi n'icyari icyo nzoga apana na nzoga nka kweri agatabunwa wapi kweri ikintu cyose bitwa novuga ikiyobyabwenge sinkoresha byajyanye umuntu aje kuguhanuza rukumbure akaguha impanuro wewe kumbure bivana rukunza kuzakira akubwira ati shaka yuko unywa itabi cyangwa unywa inzoga uhita mwihe aho abo niyo bankunda oya basi arakubwira ati jewe icyo ushaka ndakiguha ugitore mu kimwe muri cyo gintu uhonje basi uhonje ikibazo kiragoye kwishura kubera mwibyo byose nta kimwe ndakoresha kuva navuka kandi niyo meje ko ntazigira nkoresha na kimwe basi cyo ubona ko wogerageza nicaye muri byo bibi nta na kimwe yatari sana urumva yuko nuvuga Dogo Omar we bakubwira ati ibintu by'ibiyayura mutwe ibintu by'inzoga no mbe hajyanye rero ukora compose indirimbo ni biki bigufasha cyane kugira ngo ugire mystari ze inyaruka cyane jewe mystari zira muri studio nshobora kuja muri studio officiel free gusa ibindi byose bica byikora iyo producer nkoreye beat ibindi byose birikora nkoreraho nyine ego Dogo Omar rero natubwire rero ibiri imbere kumbere ibiri muri future ivyo agiye kuduha rero bishasha bimeze gute ibintu ngiye kubaha muri iyi minsi just Imana ikomeje kumfasha kweli ngiye gukora ibintu bikaze sana kweli ngiye gukora ibintu bikaze ngira mpindure ibyo nakora mu mwaka uheze sibyo ngiye gukora ubu shima mugende mukurikirane kuri YouTube bibiriho muzoce mukurikirana bishasha bigiye kuza muri iyi minsi muzoca mubona ko hari itandukaniro turakeneye kumenya page Facebook Twitter akoresha Instagram akoresha ukuntu zitwa ya page Facebook ni Smart Boy YouTube Dogo Omar Smart Boy Instagram ni Dogo Omar Smart Boy kuri kino ni Smart Boy kariyongere kuri kino ni Smart Boy aha twicaye banzo undabuhere ku maguru paka ku mutwe ucumbwira ni Smart Boy yambaye hasi gende kandi bivuge na mutero ko murabibona hasi yambaye Nike akaba yambaye ipantaro ifise amabara ashika kuri 3 ni blanc rouge na bleu akaba afise umupira novuga ufise amabara abiri ni rouge bordeaux hamwe na jaune sivyo hamwe n'agasakoshi yambaye ngaha ahantu bashira ceinture kumbure rero ashaka kutubwira igiciro byose byamutwaye arabona ko hariho kwambara ibintu bihenze ariko ntubego shaka mbanze umbwire bona uraberewe man unatokelezea kinoma bro na umuntu ari maze kuyikubwiraga man bana ntubaye wa mbere kweli ayikubwiye Smart Boy sana kiva we hakuna mwa mnapinzana
kweli. mu baririmbyi bo nga mu Burundi ninde ubona ko bakusumbya kubegwa bro? Aha. Bansumvye ibindi ariko kubegwa wapi kweli. Wallahi. Safi sana hajya rero ati rero Fizo uramusumbya kubegwa Satbi uramusumbya kubegwa cyane. Safi na jewe ndabasumbya kubegwa none mubizi none nanje ndabasumbya kubegwa mwe bakunzi ba Buja TV muca mbwira ico muvuze kuri Dogo Omar araberewe cyane hama rero Dogo Omar turakeneye kumenya rero novuga target ufise kugira ngo music yawe uze gushikane ku indi level. Target ufise niyo gukora ibintu bizima kumenyekanisha ibintu byanje cyane kubera ko ngaho mu Burundi ndabizi nta numwe yarazi kombaho ariko ubu bagiye kumenya ko ndiho biciye mu muziki ngiye kubakorera umeze neza. Kabisa akajambo rero gato yiko bakunzi ba Buja TV yana sinzi ko runo wabwira kweri ndabwire ati turabakunda cyane ndabwire gwiki nakajambo gato je ndabifurije yuko amahoro y'Imana yokomana namwe Dogo Omar ashaka kubwira nawe nyene abana ndabifurije mukomeze kugubwa neza Imana ikomeze kubaba hafi kabisa yari Binishu on the mic behind the camera Discord professional tuzosubira inshallah Imana ibikunze ntibagire kugira subscribe bye.